Abantu bamintumbuye mono asinge nchyo kubata na into asomoro belio rero nande tukubakira mbuye mono ndonsi asomore tugwakira Nyasaye mbuye mono atoiriri bagiri nande tukwane na inwe ntumanye tabange baito Gusii ntumayete nganda torechi kanisa kya Jumapili abande togenda 7th day yari koba igoro lakini ntoranyara kogenda singe nchyo yamangana agenderete nsengima twatangiru kusanyika abantu abanga singe nchyo yogorero bwa corona igo twatebanga rero lika gwetania alitogocha twagokania twasekania NDIZI TV singe njo tubwateri bagari ogokwanira babere batatu twatebanga tigatocha mutokore gento gikuru kwa ogokwanira ringana nya Nyasaye keigo elinde elitonyare koba togo seseni wa asobwamo biamono kigimo nande karibu elietariane no Osoro the actor na elietariana bakundu Antivirus the actor biamono karibu sana. Aya biamono ndete tuchake na masabo elinde elio nkwana ma bibungo bibere bitatu gaiga nabo igo na Antivirus nere arato kwanira tumanye gosieka aya tukumba masyo tusabe mwana tatori igoro twachira sora seri tukuri rero nare twagwakire mbya muno asinge ncho bore ndi uya gwatoire mbya muno asinge ncho yekewa kyobogima mbya muno asinge ncho kewa kya afyengia mbya muno asinge ncho yekewa kya basani na family cheto mwana Nyasaye mbya muno asinge ncho gwatoire ndi obware bunobo nande gwatoikiri aiga seri tukuri rero nonye amange gagendete gokorekana sense merinde menge emenene yaretwa asinge ncho yoboro bwa corona muna tugwakira mbya muno asinge ncho oragendere kurwanirira bari babwate uburwairo bo bari bayikire kubwato nebinyinyi ebi nando oragendere koremye chinkoro ne chifamily chiri cyabo bari banyare gosiri obugima muna tugwakira mbya muno asinge ncho ayonsi ntomanyete tari amangana akonyorene surprise na mangana ase okwegena kwane manyete nga kwamanyete asinge cyane motongi bwense nano manyete omochakano no mweri obwakire gento mbwe mono Nyasaye asinge ncho no tokuna gusaba ntumanyete ngaye unogo okorweira ase getabu kya Yesaya nga mebango yawe tari yo gutosiria kunene asinge ncho eyo goto prosper goto abekire mirobiri yito yonsi asoma bokago obugima bwaito no gutoreka gwetu kwa twagutikira so amabokago mwana Nyasaye bona buna togendete ko genda mutu mwana Nyasaye ogosaba gwetu ngori nga otorusiri kiranye kekiriro kyanyare ko bagego cha sensengima singe yo twa kene kiri gose kyoro kiringa mwanya bantu tobwati bongaini gwe boranyare gotokonya kurendo bongaini nechisemi ebokurwa soro mwana Nyasaye okona ko gosaba gwaito lakini nende tumanyete nga no bwato gwanja kwago igoro yobo mu bwaito no bwato gwanja kwago igoro yo enseye gwatonge tayo monyene nabora sanginga nenga kiyekire omweri bwense buna korengana nebuku yawe goteba omweri bwense obere hange Nyasaye ikonto gutanga imiroberi yawo gose toche against your will mwana Nyasaye twatigira sore ngano nyene kero ogwanja kwago korekana sensei tutukane tore samaberago ele sobo mabogo chatunyara ko banga na intuno tarasomo baruyo mwana Nyasaye seri tukuri rero twagwakire mbuye mono asinge cyo family chetu nabali bonsi barase enseye Gusii baito banyara ko umuntu uyo mwana Nyasaye ndose sobare baba America Asia na kiraso mwana Nyasaye twabitwikira sama bokawo gasekera to kusangalinga nali yawo twasabira mu ikogo bana intu na ndo nyara gutora asekere to kunyara bato gusanga aseri tari twasabire na kwegena amen amen abantu baminto no ntakire turasanga kurwa Amerika macheni wasukuru asegetabu gya Yohana 11 insome bibungo bike turigere limona ogochakirege fungo kya 34 John 11:34 lakini into kwanire chapter 11 gose mangana agenda ta se chapter ye lakini banaga turarigere gochakira 34 and he said, where have you laid him? They said unto him, Lord, come and see. 35. Jesus wept. 36. Then said the Jews behind him, behold, how he loved him. 37. And some of them said, could not this man, which opened the eyes of the blind, have caused that even this man should not have died? 38. Jesus therefore, again groaning himself, came to the grave and said, it was a cave, and the stone was laid upon it. Jesus said, take away the stone.
Martha, the sister to him that had died, said to him, Lord, by this time he stinks, for he has been dead for 4 days. Jesus said unto her, have I not said unto you that if you will believe, you should see the glory of God? That 41. Then they took away the stone from the place where the dead was laid. And Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank you that you have heard me. And I know that you hear me always. But because of the people which stand by my side, I say this, that they may believe that you have sent me. And when he had spoken, he cried out with a loud voice, Lazarus, come forth. And he that was dead came forth, bound hand and foot with grave clothes, and his face was bound about with a napkin. Jesus said unto them, Loose him and let him go. Biamora bantu baminto nasomire iguru yu mugano o Lazaro ekero Yesu achete kumubukia. Ndeto kwarira ke aya akorekanete nyuma na after ebikebunge gitwakwanire. Martha na mweseko yo mwabona kyari kuru. Mary na Martha awarenga basubatu bamwabo muganobo enga kintangari bamberete na Yesu nekero Yesu achite kubakwania kerari naboroke kubaye na Martha oyo moba akareta mafuta yaringe yeri goriri nene sana netukiaya agasibia magura Yesu nori orenge chikoni agatebyo oyo mwabonga agachagote Yesu ngutagote musubatu minta chankonye koroseri ndagira lakini Yesu akamotenga musubatu mino chori gente kenene nande king enchomono kubwa endagire yo koros chikoni bona seri tukeri abasubati ababere na murumu abo yosire tokuru ku Lazaro orengo musani omonene Yesu nyuma tarasira Yesu na atumire tu ngana Yesu nchuokonye omumuroyo ominto ku Lazaro senge nchuno murwaire nchuo musabere rinde ritakoraki tasira lakini Yesu tachikwayirera nande baada ya matuko abere gagaeta agatomirwe ngana ngaki Lazaro sirire ekera baroko wae bamupodetinga ninki nga Yesu omuswati omumuroyo omusani ogo sirire nkike kiagerete tikwayerera oike komokonya atebete ngaki ena atigete kwayerera singinjo ya ino nari muratwa nari okwegena kweno koramenteke nakera igete agera chiete after Lazarus zirire amatukana gaeta akamagoikaga ari Jerusalem so Lazarus kera igete abantu abangi buna tunarite no ense to gusiga abantu kera matanga ari gusabeire abantu ngucha bari bate bapore abantu bari bakubatarira babaretera no chinyeni bakoro kwate ipore bakorete ngoro bari tanya ndi kukamatanga na pengina abairi bange bari utayete gukwana na inu biya banya kubaretera chingora bona aba farisayo Jews aba nakyo Jews Abayahudi bari barenge gocha bacha kora kubate ipole Abayahudi abange babo bari barenge go accuse Yesu asingencho ayigange na sobo Lazaro kwanza Yesu no atagete kwa magena engaki ya magega nona barukubaye bamuwolete ngenya Yesu na no ira no gucyarisi bamajiti ko goita magena Abayahudi abekero bari kona kocha kwa babo Mary na Maria na Marita engora bari gocha na magomba manene bandi bari korera none kero Yesu igete bari barengo nande bakam ekero Yesu aborete ngaimu amobeka biba kumwira gocha sembera ya Lazaro Abayahudi bari bamubwadeti Maria na musubatu mawa aborete Yesu ekero igete nga Yesu otari gocha bwango gego konya mu minto nyuma atarasira yere emineti nga barabukonya baruzira hope faith yabo njare ngoronga nandi kendengere tigarete Nyasara akore go seye Sara akore singenjo afadhali ariko chalirinyo kunyura Lazarus tarasira lakini Yesu kire gete akababoringa
igara arire lakini ogokukwaye nkori okwo mwerio ekoro ogokwa chitoro chiaye njiri chio mwerio chire chitoro erinde erio ye obonene bwa Yesu bororokane so that the glory of God will be seen, will prevail. Bono Yesu ekera arokigwa sembera barabwa manyete nga agenda ororokorera na koitira mariga amane Yesu na mwanjete sana na ndekera igete na bayirete mariga na nekera twasoma 35 the shortest verse in the Bible twanyaranga Yesu Jesus wept na alireta singencho yogo sirakori kwa Lazarus lakini timanyete kerenga na kosira kwa Lazarus arikorera gusene imani enkaro cha saba aporokubaye abayahudi na basubatu bamwe abo Lazarus bono ekera baika sembereria Yesu akamara kubatebinga abayahudi bari bakara kwananga inki omuntu oyo igorete baka maiso yaba meuko onyendiria abaga kanga tachete atanga no gukukwoyo na mbara bo amanyete ngaboro kintu nke Yesu arakoro chiabu anga chiteriri mapema amubweni imani yabo njarengo lakini gende kinge cheti goteneni Yesu ngecheti ko muira ni nsinga bona tari ko boki Lazarus singenchero kwegena kwa ngase tatore goro no na soko saba kwa yate bangambia mono Nyasaye singinchukwa nyigure na ande ni maite nko nyigure bo kiralituko no na soko saba kwa yatu arasa betenga Nyasaye mbia mono to kwa kirambia mono singinchu ngo kwa kirambia mono singinchukwa nyigure na ande ni maite nko nyigure kiralituko na lakini asinginchu yabo patene negaiga tigankwa naya sing na libara manyenga naye gwantumire asabete na libara ababara iguba manyenga ne Nyasaye umutumire gokoraya ekara igete gari kwanze kirate bete abantu nga rusiri generio abantu musubatu mwabo Lazarus achitaka motebinga Yesu boniga gusiba katinga numubirata te corona ndaliri buna abantu koranga bono tiga kwagana na sembera kwararira bono lakini Yesu akabatenga musubatu mwabo yuri marta kamotebinga Yesu boniga Lazarus tiokire okura sama obera sembera sama tukane nande bonigo tiokire igemineti ngata kunyara teribuya limusweri ndiko babu yasemwa nyabantu lakini Yesu akabatebinga akamuboli tinako tebinga kore gene norore oponene mwa Nyasaye bakagenda ahead bakarusirige na liri alafu Yesu akamaya okoro gusaba kuna batebya gatenya Nyasaye mona singincho kwa nyigure na ndima tenko nyigure kira lituko lakini asingincho yaba baregaiga enakwana iga na libara igene ngana gwantuma ekera kora gusaba agatebi akoga serio girinene akora serio girina agatanga Lazarus soka isiko boka na bogo Lazarus akaboka gasibire chianga chiricho gotinde kwa sanda inga kimba akabwatumire chi coffin amefungwa sanda akasoka kururoro gosibwa yabo sibire na maboka na magoro ekinta gete tumanyerero seri kurasogo somoko nuko nekiga imbwate amangana abere ukante tukwane kurasa singe choko somoko nga no nyene kero Yesu akara abantu bonse pipa nga abwa abafarisa abayahudi bari baswatu bamwe abo Lazarus na boigo aboro kubaye batabwa to kwegena Yesu tachieti ko chinji tarenge gali nga arengere nga kyayo gwet na kyayo rengerete na kyayo fileti nga ninsabe no eto igeneti ninsabe no nyewe uri maka kwete nga talinga ni mani ya yatekemeta na sabe asinginchu ya kirikegendrete ani are above imani ya yarenge above feelings na imani no kumanya kwa babarenge na ere Yesu tachieti taringe respect of death taringe respect of human beings taringe respect of bali igento barengereti lakini era akakura nanda akastebi Lazarus boka nanda akaboka egento keneta keto soma kuru asingenteke nande mono andane na singenchinga ke ya corona neringaki kento keyo kere above Jesus kento keyo kere chinguru kubwa Nyasaye gose Yesu oyoro mwana ya tumirete Yesu nabago kwana lingana elimo nando sangingaki amangana yonse atenenire lakini no etali okusabanga Nyasaye atene ni corona kena bona sangire mebango yae nandi no gwancha kwa engaki amangana engaki omwari na ebukwa ko tabangaki engaki omwerio amangana mangena chama bya sobosio ebinte vinke bikoreke ebibire ebikongu sana sobosio nande unabona obari bonde ngorora mboringaki ngaba muramba minyoke kurusuguzo kirianyi bakori gino no morandi abaranderi abore
corona yagere none chikanisa chiasiekiro abantu batwarira ngo yenjiri batake gutorigwa lakini otoreka nkokoba kero na barandi balikonye bagosekerera mbayo taringa barandi batatageti korandi boniga lakini mbabwati echanzi eyo afadhali internet yero na TV at least ntogenda gutwara pengine no ene bintebyo mbike bisiekwe osebisire abantu batake koranirwa abantu batake gwatendi chikanisa ebi byonsi mbisinye corona nande bintu pengine mbire bibirache binene bigere no ane korandirwa kubure lakini Yesu natigare nande oponene bwa embo tigare koba nga obona bupura benga no bubani bwa Nyasaye bogenda to gwikirana nande tutanyare gotanga igontwe inki wetani kusabanga Nyasaye tigato bweni gusatene ni corona ogosaba konene pengine turakore ngorigaki anya Nyasaye no gwanje kwa onende ne chinga kicheikire tiga chinkoro cheito chitoka sagia asenga kibuneye tiga chinkoro cheito chikwanje na gotoreka nande chicheneke erinde elio kerogocha kwa okorabe gosekera litukuri itoliraike tusanginga mbuya torasomonene ntorta kiri kobwa ogokwa gosenta kiri kobwa corona kiagara na tonyobwa nande tonyetame nande na tosabangaki ngakinere Nyasaye ngakinere asenari nande bukwa gotabanga Nyasaye na bagwonchoro bosiku ayekurwa sabanto baye bachandike nande nabo goikero ogokwa lakini Nyasaye tari na aja nene no komenya goita sensei yene romo nene wituna na bwateganga egere tobo gimabwa oboro no bwane bororo lakini gwetani ekyo Nyasaye natakire tomusasima so kwegena ande tomusasima sobo maene no mwika elindelio akero bwa ogocha kwa ekorabe obogima bori bogocha nabunga kiri Nyasaye abwate nabo oboro bwa muimu asi Nyasaye kubwa obogima bwa boniga ego titwe chanda mono buna ketokenda tokosabanga Nyasaye toetelie ndwali Nyasaye tobwere tiga tosaba mono ngaki Nyasaye litukuriane kirereke abantu bari bagoteba ngaki no mweri kinkoro mweri ise gwikana wangwe chena gose nkoregana igana to kumanya nabora kage korone gogoita osangire ro igwa mambi gwa ruturunane rigena siko gari gwa kubu mutu kwa bonjokire wasirire nabora sangie gari agotumire korone taragoita ebinto ne binge biro rense biranya algo goita lakini tigenga korone yekobo ebenga ne realization a wake up call nga bochanja mboyo mose bochanja mboyo boni ga America tebwa bochanja China tebwa bochanja the superpowers mbabwa bochanja about corona ntobwa tinguru hakuna hope there is no promise that kogotora chibe singinga bokumnyoka se to rwaligo there is no promise that nabokuerinda nabokusanitize to an extent that you tapo echine precaution to kota gitu there is no promise there is no assurance ngano epukeke nchegwetani konyobo na kwenye sabiranga tetoita tigango toire gente kemne wake up call ngaki ntobwa bochanja monya bantu ntobwati uwezo boniga nandebe nga tari ngukuganya gocha kuba infected umanye koba utupu mbele za Mungu abantu baminto bagusianda usiasemore ogokura kwanere ronko lingaki tigeye benga noko tabuka twataborwa tuiranere Nyasaye tujirudi sisi wenyewe na tumrudie Bwana tonyare ko toreka wajanja mboyo hakuna gendo giyora antevinga kere smart more than kwanchirananga it's not our fight anymore so again to get personal uno go torka kore personal uno go kwa kore personal uno ko rwaro kwa corona kore very personal tika to kere personal to enda sinya sai to enda seri rulito nyuma totarasa na corona yesire to sabenga Nyasaye tuare turugo maboita sore chinkoro cheito tuavere sabama abera bari kwa goseire elinderio Nyasaye atotayarishe for any eventuality. It will be much better to pray that you get saved and be among the number than kosabanga corona go spare useto spare na ande togendere kora ebibi kostuira ne muna chinga kichirituarenge igase sengencho ngigene tenga Nyasaye okono tarincha na kuana tindi mora andira kinti ko tanga nyencha na kuana na igun kuanira abantu bamintonga totebenga ogosabankoro konene na ando kuyaka torakore na ande kore waf kubwana no gosabanga corona gose amakweri ando statu bwata lakini asengencho ningigene tenga Nyasaye na ari na inwe ndwali na beraite lakini tigeto chande enough asobogima bwaito na
tuyendeliru tobekeli runsi nyuma tutaraza bangesire tusabenga Nyasaye atobwire tosoe ase njira yugutorika bwemoro kigibona ndi Nyasaye asesenyi tigange Antivirus ribaganera arakwana birata tasinge nchiogo. Okay, mbia mono usura soko ngalibaga abantu baminto mbia muri. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Encherere na Buganda itie kifungo keke mo kiebuku gego abali babwate bukugaria Luka chapter 15 verse 11. Naboko nyendorera abu. Nako ndigereri. Bono abantu baminto montegerete muri karia abantu muri Chigas. Luka 15. Chapter 15 verse 11. Yandraga kwa ebuku yweni ebwate amangane story getaringia sana na ndenda bugane njinda abasemia because oyo bwato mwabo masemia muna nje bwaterera amangana mwete okaraki imbasemie kera tote makurire ebuku ywe soma ngo a certain man soma abananchi. And he said Luke 15 and 11 and he said a certain man had 2 sons. And the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falls to me. Tigirabu. Ebu kwikare goteba iga. Umusachi na rorinko yo mubwata abana babiri. Naenda bana bubarenga bamura. Oyo moke bwasaba mu bali agateba tata ingama aliane. Igendrangu pasa kujize. And he divided unto them his living. Ondaka babagera. Bono. Tigana sakake. Oigweto mwana yo moke rocho mugako yo numuntu bwate bintu akagende kira bwata abana babero moka kama komote bitata ingama aliane umugako ryo meteta bwata was because abana babera bwate akanda akariye nuzo gari amaliali akakora ki akamwana ryo moke bono roche naboko beke bukunse nda kwande bono gabo ekero mugako rya mwana bari umushyo ryo moke rya kando meta akaoni bitu biri etwe akanda guchombe amari mwako jonyo bwate chombe bwate chirori ebitoche ebi bwate chitu hoteli akanda akaonia umwana uri akagenda chise chiatambe chise ko umwana uri akanda akatumia chibasi chirinchire yari nko bube akaegera agakorere bite binga karukwe president akarukwe jui aba muragari akasera chibasi rekere chaera tigabona ibukwe kare konsomi ekare konko chapter 20 aria ekare goteba iga umumuri akanda agachandika akagenda akaza kunyura sobona kitata lakini seitaria na kiuni mtu byabaiga tiyangena ne jumuchiga ngenda nkore ne nchenge gobare rigari ndale bintu na muhaka gatoya mo bwate chinguru gari cyane ngo kubutura maganda mu biyegi yama yibyasi umumuri akamako genda imagine se niga bwate bintu byari ngibiguru sana isi no muntu usikire uringi bunega abaneke nyorugaria lakini umumuri akanda akalikuru mugaka gari akaza kulisi chingurwe umugakuriga enjareka mu bwatembe umumururiga kurwana lisabo ne ngurwe nango ngurwana lisabo umumururi agacandika ikiagaroni rya Maria ise kanyara moiro tiringe ira baisike bari aringe kuraga na barubumba iyo abamura bari angotana barubwese eri isikomba iyo bamwangire umumuri akanda agacandika lakini bukuyo mone amagonte biga igijane kiriye kagari karanste gari akaza kunyura sobo agateba lakini kigakora ncandike tega tato minto rabwata mari tato minto ni gari getabantu bakunywe cyaye butambira umugajo kuruku brubandi kabisa ubeke brubandi yari yakuriye bitoche kandi bakore gasi ngene ndo bakanubiya nje narindega ingorwanira amasababu y'ikingurwe no agamwe gagateba no ni ongwera na sitogaria ngene sabe tata mabera imote bitata gitini mwanugo mbeke mbomareri bwe mufanya kasi na kiasi ke uziwaro MBC yo muchogo haleluya lakini bukuyo mone magonte biga omumururi krachi to sobo akagenda ka mwako mwabo meteni ganji to bulimi umwako mwabuka kare gari umetiriga bata wafanyakazi bali bije baba turagita abantu bagutara kirori kabisa nari cyane kirige cyandegete o cyandekire cyanga cyamogoteire nigachetene briefcase cyama noti yarenge kidora kimiliyoni kikirite mega rakita bwa tuna briefcase goja bono gabo haleluya mu murori umanyete kare gari kagoja ishaka mako muriri rikuru atamina ki mu murori tawe garayone akarata byumu mufanyakazi nake minyoka ngandoro kamurakaria mufanya kazi kwa kumnyoka iga Kobiro mu murori ya
kai kokumya mumurori ndeka chite biye na kirenda ira naiga o mumurori akamakanda ka gitatu mwabo na ka akamata bitata akaitirari ko chisega akamata itata njitini mwana ugo ngabere na akogosiri na taturi iguru nene na mogosiri tondo ko mwana ugo tigambo mufanye kasi ugo tatu mwabona ryagarire takamata byaya no mwana ona akamura nyumba umetumwa kuri nabwate chombe chinguru nabwate akamaya goteba karangiria fanya kazi gari akabatebya mwana oyo na nuri osirete bono tigachega na mwabeire yana mine bigotigarie ngurue kaminu gari kabikwa makare goro mwana uri akanywa umusori akaigubuya umusiki okeguru umusiki gabu lakini mete brother ya mwabona ro yarenge uri orengo monene ngaje tera ruburi misana kandi mugunda ari akakuburi ufanya kazi na kina kinigu umusiki obugaga na kibabe ko umusiki gabu ya muri mufanya kazi atebete iga mumururio mino rio chieto etwa mari ochire na roko nyochande gete bona tato mino monyenyere mbori omonyenyere bitoje mumururio mwetu mwabata chitia goke akamanya kugechwa akamanya guteninda mumye gora kuburi tato mwabugari tata njirabire naye nje nanya koni gento kianega lakini nkwanye kuimuka no itukalimo ni onyenye no nyege chuchu nari tato mwaba matebiti yaya inche na chiro mwana mino kanyorosirire na chiro gokoreki na ke story yo kongo kya bana babito aichalisi ebintu gwakorire aichalisi gwakorire ebitwambu ebinge gwakorire oboro yi goitira abantu bamino gwakira abantu chingeta yaya nyasaje bono kwire libaga lya kabere aichalisi no bone gaborero bwechiriga twakorira mabe Yesu oge nyasaye oge chigwe yaya kiturabekeri ruse gatotebe tata twakugosire twabere nigo tata nigago twabere tatu ri iguru setani no mokora so ebuku kare konte biga bana ba minto toimuke tolere nyasaye totika mangana mange totige binte binge totika bamna batobona bangena rore tauni garia obuliro bwachira kinya abantu bande pardon bali kwegosa nigo bande tukwibira abantu yani yokonyora omuntu bana sasa omuntu bwatira nonye kibeti kyo manyeno chire ebuku yo monene yante biriga toira ne tolere nyasaye bune gichana kirikia abere tunaise isaka mwabera kamwe bitocha akaria bekari rushe pakeronye chwereke lira liriga lya nyasaye ligoteka guchinse iga nyasaye atwabere haichalisho obuliro bumete nyasaye nigakubutinyiririmo muna pa kokorwa obu nyasaye kikwarerire iga muna bona iga manyete suni obuliro bongwera bure kitoreke tumurere twensipi totebe nyasaye ntwagosire twabire nigago twabira haleluya haleluya abantu baminto inuna abantu abayasana ege period ya raitira ne twanye kwambana inwe nesa uri oburiro bwatogosira kinera twateba no chikanisa umanyete chikanisa cyasiekwa chisiekire mwa tangasire kao miru kanisa uraguchiba kwa chuchindrose lakini tuimukire time mwenye turabatebi tolere nyasaye tolere papa tuabere haleluya osoro korangonya ngabo ngarabira bugoje tia tukorera basegenje ni meta bantu asirigare nyasaye gotaka bari banyora chinga kirane bakwe kuonera naende ande bari ngakiringaneri ndiankera ndiankune style rita kirigo nkuna sengenye nyasaye na bagukori akori yatano na lyakira kiro muntu kuregana no kugani kwae amina nto kiri kwa kwane na nenda getemente asidini nga no ne abanki gwa kori na bokwaberu ya ndojinga nyasaye no mweko nyasaye utora na ndi na misi kwane point ira greens yondoje kwane ebunge bibia bwatana no eba kwa tiokere buna Lazarus tioketa as imeyembera na bokwaberu na banya saga tabanga kwa sibigu na ndo sibigu na eba kwa sirire kwa chire kwa bere nechingurwe buno mwana yo musiru acheta akanda na boko okwaberu na nya saga ko hag na nda ko nyunte kegera no mwana oe ni sahi tu lakini unaweza anzia invite ngapera koli so bono osoro okoko nyuma turabeka masabo inabuganye kwabwate no gotera iga umaite bono ingaki yaikira yake bone bone tunye gusabanya saye kwabwate no gotera iga totereria abantu ba minto gari mono minto ango tobe ko gotera ko ke go nyara ko kora na ndenge tukiri Antivirus atebere ngaki na banga gwasirire buno mwana oli umusiru na ndo chikubwata machanchabe gocha kwiranira asinya sae nabanya sago kubwata go kumbatie na ndako nyunyunte singi cyane umwana wae ubwanja ni bwanya sae mboko era ni tutorasire kuri wasare lakini sae na hari na intu chinga kichonse neba kwangentiro muntu
watioke mna teviro watioke nyasa au gunyunta mataye kabisa because ya ino mwana oye no mwana oye neba kwatiokire araza ratioka sasa neba banta bangi bakuburinga oyo tiokire kana konywe na basu batu babino na bamura batango takonya kata toberire kasembira kusoberira kasebibe neba bana ba minto na bana ba minto tinda team bakwanira kayora kitiamba kwanira abana ba minto baroko nyora banke nabone ge bintu bya chabiga inchoka eburiru bunchoka bali banarete nonye batekemeta abantu yani to kwa sponsor omwana minto yaikire bone inga kibone ga na bokorera nyasanyo konyo kwabira umuntu guchande to mechi ichi family cyabanyene bone bintu bya kwangire bekari irunsi sabanyasaye agokonye Biamona kabisa. Bekari rungu Nyasaye konye. To kwa mazike to kanga Nyasaye ta koigora chinchira chinde. God will make a way where there seems to be no way. Igatika to suke kuchanga na Nyasaye stinga kibunechi. Na to chiko koro sabatora atera gatera go kego go tira Nyasaye ni ndeli to nyare koba. To go siseni wamu. Nana chire kina como watia Yesu. Nana chirekina como watia Yesu. Nana chirekina como watia Yesu. Tinkoira na nyuma tinainde. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Hallelujah. Toto kumama sio. Yeah. Tanya uroko sawa. Sawa. Bema tata na nda singi jo kwa bere na intu ase ke vindie keke to atwarire kyogo sangaringa na riao na ndeto gwa krambia mona singi jo toreno kwegera nga gwetira story kwa to kwane ntu abanyana ndo kwane abanta bange bare sikari tigango Nyasaye turiri bageri ko kusabanga otoboremu ando sia sora abe ko toragochi na kende gionsi kirikira nyara ko bagwetira singi jo yo bwo tokira sense igoro ya corona totokenga no tura so wancha kwago nande no otore ase okugania kwago mwana Nyasaye kera benga oyonoro more wense totokenga tuachenekire nande nabo tugwanchireka sobo ruoti bwa bakana kare lakini ndo gusaba kwa itokori Nyasaye ngaki onyege kunyarekana otoeterie kiranyeke nando tobweni na bari bonsi banyareko babagwa kwikiranyeke chifamily cyabo twasabire Nyasaye bandreko baboremu bari basiriria bamwe abo twasabire Nyasaye tenene chifamily cyabo nando nyare kwirari bagari abari banyareko babagosiria kinse kiri cyabo Italy China na chinyinge cyanyare ko bakigwa kwa mono gwetani ekindo mo Nyasaye twanyare ko kusabanga o etyo ko kwao igoro yabo iri Nyasaye banyare ko kororoko semeria gore gwetani asing obwo bwa corona mo Nyasaye na intwe bari banda bangi batarabonyoro mo Nyasaye twasabira nyare ko toa a chance yo okwanga amasore nabo igo tunyare ko ba tore tayari asekende gyonse kirikira nyare ko mo Nyasaye aseri tukuriya rero na matu konsi twasabira bena intwe ogusaba ko twasabira singincho twigene tasore seri tari tatarira umwana muri komocheno Amen.